Yessuli ass n ssebt di tmeddit leqdic n sin wussan i d-ittwaheggan i usmekti n Imac Ɛmer, i yellan gar imezwura i yeṭṭalaben timunent n tmurt n Lezzayer s usnulfu n yitri ugafa afriqi neɣ l'étoile nord-africaine deg useggas n 1926. Leqdic-agi yebda ass n lǧemɛa di taddart n At Meṣbaḥ i tɣiwant n At Dwala neɣ Bni Dwala, anda d-tella yiwet n tegnit utreḥḥem f ṛṛuḥ n Imac Ɛmer, yewwḍen leɛfu Ṛebbi di 7 furar 1960. Ilul-d, ad d-nesmekti kan, deg useggas n 1895. Ass n ssebt, ikemmel usmekti-agi deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, s yiwet n tefsirt neɣ l'exposition d isurag f umecwar n Imac Ɛmer. Nesteqsa-d yiwen gar warraw-is ɣef umaynut i d-yewwi useggas-agi-ni, ad t-id-nsel. Nessewjad ad d-nerr am akken tella deg tzeqqa-nni anda i d-yekker Imac Ɛmer asmi meẓẓiy. La direction de la culture, ayen yeɛnan, wigad yeɛnan wannect-agi, usan-d, ṭṭfen lqis, ṭṭfen lewṣayef n wexxam n axdim n Imac Ɛmer. Ahat tura dayen ad lansin akken ad d-tuɣal tzeqqa-nni, ad tt-nwali am akken i tella zik, asmi d-yekker d amecṭuḥ. U tella yiwet lḥaǧa nniḍen, neḍleb-itt i tɣiwant n At Dwala, akkenni ad texdem, ad tili une stèle, ad as-bnun i Imac Ɛmer di tlemmast n centre n At Dwala. C'est un projet i nemmeslay akked les autorités de l'APC n At Dwala. Ils ont promis de tout faire bac akken ad sewjden annect-agi. Aql-aɣ nettraǧu-t, l'indépendance i d-tewwi en 62, ssebba-ines d amennuɣ-nni yeddan si l'étoile nord-africaine en 1926. Ad d-nernu kan ad d-nini, wid iqeddcen akken ad yuɣal wazal yekmel i Imac Ɛmer, ssufɣen-d yiwen n wedlis anda d-dduklent akk tewriqin n wayen yura akked tektiwin-ines. D yiwen wedlis iwumi semman Lezzayer gar iberdan, tikli ar wanda ur neẓri, akka d-tettwalim. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.